Qadifeden çöllerin er tarafı ekinlik, Özenleri, gölleriniñ suvu bere temenlik. Meraba, ürmetli teleseyircilerimiz, kerçekten de Qırım ana yurtumıznıñ toprağı, suvu pek bereketlidir. Bugün ise Tarih izleri programması tamam böyle bereketli yerlerinden birisinde, Yañı Qotır, yani Karyernoye köyündedir. Karyernoye, yani Qotur, bu Saq rayonında yerleşken büyük bir köydir. Köyniñ deñiz sathından yüksekligi ise 33 metrni teşkil etmekte. Qomşu dep Gromovka, yani Qotur, ve Boz Oğlucanköy, yani Naumovka ve Başmaq, yani Runnoye köyleri sayılalar. Rayon merkezinece olğan mesafe 20 kilometrni teşkil ete. Anda da eñ yaqın Saq demiryol stantsiyası yerleşe. Daa da köyde Saq stantsiyasından taş ocaqlarınace olğan demiryol bar. 1948-nci senesi mayıs on sekizinde, yani 73 yıl evelsi Yañı Qotur köyüne Karyernoye adı berile. Ne içün desek, çünki köyde çoq qaburçaq taşnı kesken taşqazanlar, yani karyerler bar edi. Yañı Qotur köyü, bu eski Qotur köyüniñ bir kilometr mesafede yerleşken bir köydir. Halqımız 1990-ncı seneleri Qırımğa avdet olunğanda, şimdi Gromovka dep adlandırılğan eski Qotur köyü yanında PMK çalışıp başlay. Bizim milletimiz tamam şu PMKda iş tapıp, çalışıp, özlerine ev qurdılar. Yañı Qotur köyüniñ imamı Eskender bey Niyazov Özbekistanda Cizaq şeerinde doğıp, anda da başta mektepte, soñra tehnikum ve institutta tasil alıp, prorab ve tovarovet vazifelerinde çalışıp, öz qorantasınen yaşadı. 1990 yılı ise Eskender ağa Vatanına qaytmaq qararğa keldi. Keldim doqsanıncı yıl bularğa, qaradım, kördim degende, Nu, bir dane uçastka alıp üy quracaq edik, endi balalarda dört dane bala bar edi, qoranta balaban edi. Eşittim toğan-urulardan mında Saqta, şto mında nede Simferopolde trest Agrostroy dva degen trest, şo deportirovanıylerge aqqında balaban trest açılğan eken. Ana şo trestten er rayonda, er yerde, er köyde degende, er nede şeerde bir dane, bir dane PMKdan açılacaq edi. Bardıq şu, bardım şu trestke, Seydametov Nariman upravlâyuşiy edi o vaqtında. İ ayttılar mağa, alıp keliñiz dediler, mına otnoşeniye berermiz. O yaqtan bir beş-altı tane adamnı alıp keliñiz, stroitellerden, imенно stroitellerden. Şoman otnoşeniyem barıp, beş-altı tane bala da tapıp, özüm de çalışmadan çıqtım. Eto, perevod degende, o yaqtan bu yaqqa organizatsiyadan organizatsiya perevod etip mında keldik. Añlağanımız kibi, Eskender bey aman-aman 31 yıl devamında Yañı Qotur köyünde otura, şunıñ içün bu köyniñ tarihını da yahşı bile. Şu meselmen şu vagonda bir yılğa yaqın yaşap, barıp noyabr ayında Mında üy quruldı. Prikaz boyunca, er qaysı prikaz boyunca, mına birinci prikaz bar, naçalnik ya başqası birinci kim, ya bir raboçiy bolğan, Fezi birinci edi, Fezi degen, ana olar prikaz boyunca kim qaçıncı birinci prikaz bolsa, birinci, ekinci prikaz boyunca şöttirip üylerni nomeratsiyaman böldiler degendey. O yaqta bek ne, İbadulayev Seyran degen naçalnigimiz edi. Endi zavallı rahmetli bolıp ketti. Kranoşçigimiz bar edi. Ceppar, o, Zuber ağa, mına bu yerde buhgalter Sayde tatamız, olar Alla ise rahmet bolsun, zavallar, olar da birinci fundamentte qırılğan, qırılıp başlağanda olar qatnaştı, yedi-sekiz kişi degende. Ana, endi şunday ettirip, kelip mına şu Karyernıy qasabasında, şunda Karyernıyda oturıp qaldıq degendey. Daa da Qotur köyüniñ episi soqaqları mıtlaq qırımtatar adlarını taşıy. Din kütsek, terbiyemiz başqa türlü olar. Din kütkende er bir şey yerine tüşe. Aşıñ, suvuñ da, yuquñ da. Rejim degen şey bar. Din bizge rejim bere. Vaqtında namaz qılasıñ, vaqtında yuquñ yuqlaysıñ. Ziyade yuqlap olamaysıñ, turmaq kerek, yapmaq kerek. Men öyle tüşünem, öyle aytam. Cemaatımız, vapşe milletimiz ne qadar tez dinimizni ögrenip, dinimizni kütüp başlasa, o qadar işimiz yengilleşecek. Menim fikirimce öyle. Addiy, orta şu din çoq kerekmey, şu eñ azdan ögrense de yeter bizge. Şu namazımıznı qılıp, Quranlarımıznı oqup, dualarını oqup, keçmişlerimizni ağıp, şu yaşlarımızğa dua oqup, mına sizler kibi yaşlarğa Alla yardımcı olsun dep dua oqusaq, o da çoq fayda. Qotur köyüniñ Birlik soqağında ise yerli cemaat pervasız kişiler ve erbaplar tarafından qurulğan yañı Qotur camisi de bar. Şu caminiñ birinci imamı Esat Seydametovdır. Esat oca caminiñ qurucılıq ikâyesinen biznen paylaştı. İzzet ağam degen bar edi, Gülistandan, Alla ramet eylesin, zavallı balalar, bir şey qırayıq bu yerde, bir şey eteyik. Şaytip bolmaz bu, dedi. Endi halqlar köçip kelip başladılar. Bu yaq, bu yaq bitti, o yaq daa bitmey. Ana şomasın aydıñız aysa dedi, mına yerde bu caminiñ yeri magazin yeri. Asıl magazinge ayırılğan edi. Ana şu PMK darqağasın magazinde qırılmay qaldı. Tıra, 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 tıra degendey cemaat. Mezarlıq kerek cemaatqa. Aramızda mına netip başladılar degendey, keşilip başladılar. Olarnı cıymaq kerek, cıyıştırmaq kerek. Eñ qartımız mına şu Gülistandan kelgen İzzet ağamıznıñ, İzzet ağam siz tekrar biledi degende mollaqay, molla bolıñız, ana onı ettik, mollaqay ettik, ondan soñ neni, Cevdet ağam bar edi özümiz Cizaqtan, Alla rahmet eylesin, qoñşumız. O, barabarlaşıp mına yerde ne, Enver ağam köp netti, Musa ağam tam oquna yardım etken yoq, no Enver ağam köp netti. Mına Seyran babası. Ana şoman demen sayt ne bolsa netip aldıq, ana şu yerin Endi qolğa kirsetmek kerek, ana o yaq bu yaq esavetke cere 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 şo ne bolsa qolğa kirsettik. Özü, Esat qartbaba, 1938 senesi Aqşeyh rayonınıñ Qaranayman köyünde doğdı. Asılında Esat ocanıñ babası Aqşeyh rayonınıñ Qadış köyünde dünyağa kele. Şu Qadış köyüniñ adı ile bağlı olğan meraqlı ikâyeni qartbaba bizge tarif etti. Şimdi yol üstünde Vorankiy degen köy bar. Evelgi atı Qadış. Ana şu asıl babamıznıñ, bizim uruvımıznıñ darqalğan yeri şu yer boldı, şu yerden darqalğan. Ana nemizde bar edi, bir emcemiz yazıp bergen edi, Kezlevniñ sırtında, 60 kilometr uzaqlıqta Qadış degen babay bir yerden köçip kele. Qayerden köçip kelgeni olla yazılğan yoq. Bilmey qayerden köçip kele de, şu yerge bütün çölni qarap, Qırımnı aylanıp, şu yerge temel tige. Ne içün degende, o köy, Qadış köyü şu cılğada eken, suv meselesimen suv qazıp, şu yerden suvnı etip, karavanman, tiyemen köçip kelip, şu yerge temel tige. Temel tigip, ana şu yerde o kişiniñ sekiz dane balası bola, üç dane qızı, beş dane ulı, episiniñ adları da bar edi degendey, ne bu, ne yoq şimdi. Ana şu kişi şu yerdesin yavaş-yavaş qızın çıqara, ulın üylendire, ana şu yerde temel tigip, ana şondan bizim babaylar, mına bizim nemiz ana şondan darqağan. Qadış degen babay. Atı Qadış, ana şoñ altına qoyulğan Qadış köyü, mana şimdigi adı Vorankiy. Şo ke tura. Ana evelgi şo qazılğan qıy barayatqanda o da körünip tura. Yol üstünde. Öz tuvğan köyleri aqqında aytırken, bizim qartlarımız uzaq 1944 senesi olıp keçken sürgünlik vaqialarını hatırlay. İşe kelip, keçen bir maalde, o maalde yaşsan degende bir şeyden haberiñ yoq. Tırsatqanlar, aleket salğanlar. Köy, onda bek közüm aldında köyniñ çetinde, mına şu Qarnayman köyünde cılğa bar. Balaban cılğa bar mına Başmaqnıñ cılğasınday. Şonıñ yanında ne, netip bütün halqnı çıqarıp netkenler. Qarasaq bütün köyni şu yerge çıqarıp iygenler. Ana soldatlar avtomatman tura, o aqılda uje altı yaşında net bilemiz. Birevni bir yaqa cibermey, bir maalde voyenniy maşinalar kelip başladılar, ana şoğa ciklep, bizlerni qayda keldi, kettik eken desek, tatam ayttı, Yevpatoriyağa ketip ciklediler bizlerni, dedi. Vagonğa bizler ciklenemiz Yevpatoriyağa. Yartısı alıp keteler, köyniñ yarısını alıp keteler Canköyge, qayda demir yol bar. Ana şaytip ketemiz. Vagonnıñ içi tınçıq, vagonnıñ içi kişi pitkom degendiy netip tığılğan, bir şekil yoq, an yerde bu yerde perde, o deseñ o yerde tekrar ana qopqağa badiyege netip degendiy qart-qurt şaytip netip nete ekenler. Vagonnıñ qapısı cabıq. Bir maalde halqlar şuvuldaşıp, cılaşıp başladılar, ana bizni mına deñizge batıracaq eken dep, soñ bir maalde sorap netsek, o eken ötekimiz Volgadan, Saratovdan. Bu Volga köprü eken. Şondan netip, o soñ soñundan añlaşıla ki, endi bir neler bar da, ilkenler bar. O köpürni şu maalde netip ispitaniye etken eken. O halqlarnıñ cılağanında aqran bar eken. Ana şaytip ötip kettik, on sekiz sutka degende bar birege tüşürdiler. Olar epimizin sıcaq ava, o deseñ Özbekistan eken, anda Cizaq şeeri dediler, biz onlarda kiçkene balamız degendiy. Er kesniñ mına özbek arabası bar edi, bir at cege, tegerçikleri yüksek yüksek tegerçikleri, Kütay araba dey ediler. Ana şu arabağa ciklep-ciklep er kesni darqattılar o yaqa, bu yaqa. Bizler tüştik on yıllıq Oktâbr degen kolhozğa. İlk sefer Qotur köyü aqqında malümatlar 1915 senesi Tavriya guberniyasınıñ vesiqalarında rastkele. Qırımda sovet ükümeti tiklenilgen soñ, yani 1921 senesi yanvar sekizde çıqarılğan administrativ sıñırlarınıñ deñiştirilmesi fermanına köre, volost sisteması yoq etile. Şunıñ içün köy Kezlev rayonınıñ Kezlev uyezdine kirsetile. 1922 senesi ise uyezdler okruglarğa çevirile. 1923 senesi oktâbr on birinde VTsİK fermanına köre Qırım ASSR administrativ bölünmesine bazı bir deñişmeler kirsetile, rayonlarnı balabanlaştırdılar, şunıñ içün okruglar yoq etile ve şu yerlerni Kezlev rayonına kirsettiler. Yerli din cemiyetiniñ reisi ve köy deputatı Seyran bey Muratovnıñ ailesi uzaq 1944 senesi Özbekistannıñ Bayaut rayonına sürgün etildi. Seyran ağa da tamam şu yerlerde doğdı ve tasil aldı. Yañı Qotur köyüne ise Seyran bey qorantasınen 1993 senesi kele. Beş yıl yağında meni bu yerde, köyde din cemiyet reisi etip sayladılar. Cemaat endi halqlar, qartlarımız saylağanası yoq demege aytalmadıq, yoq demege. Amma şu beş yıldan, beş yıl oldı din cemiyet reisi olğanğa, mına mında çalışamız halqman, cemaatman. Mına bu camiler quruldı. Bu camiler, ebet, halqman. Birlikme qurulğan cami, Qırımda birinci camidir bu qurulğan, cemaatman qurulğan cami. Allağa şükür, pek yahşı cemaatımız, bardı-keldimiz bar, ürmetlerimiz bardır, ebet, bardı-keldi, qolumızdan kelgence çalışamız. Din taraftan alğanda da, mına bu camilerde iftarlar keçirile, qurbanlar çalına. Ebet, öz başına olmay, yürmeseñ bir iş bitmey. E, bunıñ artından yürip, çalışıp, añlaşıp, telefonlaşıp işlerin çezemiz. Seyran Beymuratov öz köydeşleri içün pek itibarlı bir insandır. Şunıñ içün bıltır yerli köy cemaatı Seyran beyni Yañı Qotur köyüniñ deputatı vazifesine lâyıq körip tayin etti. Men o sebepten de barğan sebebim özümizniñ halqtan birevler olsun dep. Mına Allağa şükür, selsovetniñ başı Artur degen qardaşımız oldı, yardımcısı Arsen degen qardaşımız, Alla sağlıqlarını bersin, ebet, bu cemaat qol tuttı, olar oldı. Ebet, o olacaq, o şey taa mında olğan yoq edi. Men mında yaşağanım 28 yıl, taa selsovette bir qırımtatar olğan kişini bilmeyim. Men de o sebepten bardım, şu sebepten, şu halqımızğa bir çezilmek, bir problemler çezilmek içün. Ebet, bir yerge barmasaq, qatnaşmasaq, bir şey bilmesek, oturacaqmız, bir şey de çezilmeycek. Allağa şükür, mına, balalar oquy. Kene bir şeyim, niyetim bar halqıma, milletime, özbekler aytqan iltimasım, balalarnı oqutmaq kerekmiz. Başın baş, bizim kelecegimiz ilimmen, aqılman olacaq, başqa bizim yolumız hiç yoqtır. Amma bizim bir Vatanımız bar, o da Qırımdır. Allağa biñ şükür, yahşı-yaman yaşap, quvanmaq kerekmiz. Bu ana bizim ana toprağımızdır. Başqa bizim baracaq yerimiz, bizni bekleycek adamlar yoqtır bir yerde. Yañı Qotur köyüniñ sakini ve mollası Zakir ağa Ametov 1954 senesi Özbekistanda Bayaut rayonında dünyağa keldi. Anda da Zakir efendi elektrik ve soñra aydavcı olıp çalıştı. Qotur köyüne 1991 senesi mayıs ayında keldi. Ağır vaqıtlar edi, paralar deñişe edi, ükümetler yıqıla edi o vaqıt. Qırımğa kelip çıqtıq, yaşama yer yoq. Bizge satılacaq uyni satmadılar. Soñ avle kvartira, kvartiran bir qaç yıl yurdiq Qırım içinde. Soñ bir vaqıtları avlede PMK bar dep eşittik, keldik PMK işke yerleşmege. Baştan olmadı, soñ çaresini taptıq, kirdik işte, başladıq çalışma PMKda. Mında başından başladım men çalışmağa. Kamenşik, birinci razrâd edim. Bir-eki ay çalışqan soñ maşinağa keçtim. Maşinada başladım maşinada adam taşımağa. Brigadaların, vıyezdnoy brigada bar edi bizde, olarnen çalışıp başladıq. Kezlevde, Aqmescitte, qayda yürse anda barıp çalışa edik. Avle adam taşıp yürdim. Soñ başladıq neme etmege, üy meselesi, yaşama yer kerek. Men azçıq keçte keldim PMK-ğa, oçered bek uzaq edi. A bu uçastkağa evelden zahvat kibi aldım işte özüm. Üy qurmaq, başladıq o evni qurmağa, neme, boş vaqtımızda, işten soñ, avle haşarım etip. Avle yavaş-yavaş bu evni qurıp çıqtım. Töpesini qapatqanda PMK yıqıldı, yoq olıp ketti, darqaldı, asıl bir şey qalmadı mında. Abi duvarlar, töpesi qapalı, öyle qaldı. Başladıq tüşünmeye, nasıl bu qapı, pencere qoymaq, ştukaturkası, başqası, o yaq, bu yaq. Yaşamağa yer yoq. Mecbur oldıq, işte, mına bunı bir közün bitirip, ha bu evde bir közçik yaptıq, ondan yavaş-yavaş Köçip mında avle soñ bir köz, eki köz yapıp, yavaş-yavaş evniñ remontını yapıp, şu çoq yıllar çekişip bitirdik işte. Halqımız er daim tilimizni saqlamaq içün qayğıra edi. Tilimizniñ qorçalavı meselesinde ise bizge qırımtatar neşriyatı yardım etmekte. Zakir efendi de milletimizniñ, tilimizniñ kelecegini tüşünip, halqımıznı qırımtatar neşriyatına abone olmağa çağıra. Er bir qırımtatar nemesine bar. Men özüm mına neme yazılam er vaqıt. Beş-altı türlü mına Yañı dünya barmı, Qırım gazetası barmı, Yıldız jurnalı, men çoq anda da oquyman. Er vaqıt aytalar, balalar, aytıñız, qonşularğa aytıñız, yazılıñız, yazılıñız dep. Er vaqıt bu sözler kete, cemaatımız yuquda ğaliba, bu neşirimiz yoq olıp ketecek episi. Bu qadar halq bar, iç olmadı bir köyde 20, 25 qoran yazılsa çoq fayda olacaq. Bu taraftan bek zayıf halqımız. Mına mına ne bar, jurnallar episini yazdıram. Ebet, er vaqıt oqup olamayım men. Qolumdan alam, baqam, vaqıt olğanda oquyım, bolmasa soñ qaytarıp oquyım vaqıt olğanda. Nu, toplayım. Episinden men birisi bu yoq kitmey. Yıldız jurnalı da, İstoçnik mudrosti neme çoq ilim çoqrağı bu da bar. Episi alam, oquyman, kerek olğanı tapam, qarıştıram. Esat bey Seydametovnıñ ömür arqadaşı Gülşen hanım Appazova öz ana toprağına qaytuv ikâyesinen paylaştı. Qırım çıqtı ortalıqqa. 89da Qırım Qırımğa belki biz de birden kelmez edik. Er kes birden köterildi o zaman. Ana o nede Gülistanda. Türklernen neler qavğa boldı zaman, şondan qorqıp mına kiçkenem Raimim, Vay, anam, biz de Qırımğa keteyik, özümiz ecelimizden öleyik, bular bizni halqnı qıynayatır, dep ana ağlağanına dayanalmadım. Ay, dedim, ketemiz, davay, ketemiz. Şonen birden köterildik biz, asıl kelecek aqılımızda da yoq edi. Babam hasta edi, zavalı, babam cıydıq, onıñ cılın berdik de, soñ çıqtıq. Babam hasta kişini qatıp ne eteceksiñ? Şonen men keldim. Başta, ana, Feodosiyadan iy aldıq. Bala-çağa episi toplandı. Bu bir Cizaqta institutta oquy. Qızımız institutta oquy edi o zaman Cizaqta. Ana, yavaş-yavaş olar da keldiler. Yerli köy sakini Emirzaq Bilâlov da 1958 yılı Cizaq şeerinde dünyağa kelip, andaki Gorkiy adına 23 mektebinde, soñra ise Selhoztehnikumında mehanika bölüginde tasil aldı. Emirzaq beyniñ zenaatı ise aydavcı ve avtokranovşiktir. Bek yahşı yaşap cürdik. Mına bu Qırım meselesi başlanğansın, endi şimdi mına bu yerde bu PMK bolğan yerde oturamız. Rametli Seyran dayım naçalnik PMK edi. Şoman qaydan-qaydan sağ bolsun şu ayttı, kel bu yaqa işi iş bar sağa, qolundan kelgen işlerni etersen. Ana şoma köp şey oylamay, men bu yaqa mına bir prorab mına bu yerde qoñşumız Velillayev Memetnen ekimiz maşema keldik bu yaqa. Ana şondan bu yaqa mına doqsanıncı yıldan betli bu yerde Qırımda yaşap, Mına mına Krımspetsagrostroy PMK-sında, PMK tri edi bizimki adı, işlep cürip mına şu iyler aldıq. Şondan betli şu yerde yaşaymız. Mına 32 yıldan betli sağ bolsunlar, mına Seyran dayım degende episi mına köpünce mına o yaqtan bu yaqtan toplaştıq. Köyümiz balaban, bek yahşı köyümiz. Bir-birimizge bek balaban minnetdarçılığımız bar. Şu birev-birevden nesi körmey. Ebet, balaban ne bolğansın, ortada şeyler boladır. Orta bola. Endi o yaşayış, onday şey bolmasa, yaşayış da yoq. İşmen, vse ravno işmen bir-eki kişiler özümizniñ işimizni etemiz. Mına bu yaqa endi özümmen yaşlı mına Eskender ağa bana sizge intervyu berdi. Neler, mına İsat ağamız. Ana, aydı, cır, qatnaş, endi yaşıñ keldi dep, buyaqa qoştılar, sağ bolsunlar. Mına bir-eki cıl, uje bir yarım cıldan betli mına bu yerge qatnap, mına şu nesine, Quran nesine bilim alayatırman degende. Ebet, qıyın bola, cengil tuvul o. Bazı vaqıttan tünevin neni unutıp ciberesiñ, endi şükür, sağ bolsunlar. Birevden bir şey añlaşmasa soraymız, birev-birevniñ üstüne külmey, bir-birimizge yardım etemiz. Bugün ise Tarih izleri programması Qırım Vatanımıznıñ Qulan keñ çölniñ Yañı Qotur köyü aqqında tarif etti. Eger de siz öz köyüñiz ya da şeeriñizniñ keçmişi ve zemaneviy ayatı ile paylaşmağa isteseñiz, Bizge muracaat ete bilesiñiz. Çünki ana yurtumıznıñ bir avuç kibi yeri biz içün pek qıymetlidir.